Намарай улари сарын 13-да, монгол литээр шэнын 10-да, Ивалгынгаа дасанда эхэ Буряадаймнай нютаг олонуудаас үнэр баян, үнэншэ сэхэ, ажалша бүхэриг отог угуудаа үргэжэ ябаһан зургаан эрхим айл бүлэнүүд буужа ерээ. Эдэмнай бултадаа Буряад ФМ радиодо жэлэй туршада үнгэрһэн «Эрхим гэр бүлэ» гэһэн радио уулзалгануудта шалгарһан айлнууд болоно. Эсэгын һургаалтай хүбүүн эрхим, эхын һургаалтай басаган эелдэр гэһэн үгэ бии. Арад зоноо дэлхэйн олон соо ерээдүйдэ түлөөлжэ ябаха залуушуулай үүргэ ехэ. Тиимэһээ үри хүүгэдээ багаһаань ажалда һургаха, түүхэ заншалаа мэдэжэ ябаха, уламжалалта ажалаа хэжэ шадаха болгохые түрэлхид оролдоно. Багашуулаа дахуулжа, дабтуулжа хүдэлмэридэ һургахада, наһанайнь ехэ баялиг болодог гэжэ аха зон хэлэдэг. Хүбүүн үриие үгэдөө эзэн, хүдэлмэридөө бата, бэедээ бэхи байхаар хүмүүжүүлдэг. Басагадаа нарин нягтада, урин хандасада, эелдэр занда дүршүүлдэг гэдэгээр «Дүрбэн бэрхын» уулзалгада сугларагшадта даабаринууд үгэгдөө. Урданайшье буряадууд шэгэ, мүнөөшье оршон үеын буряадууд бүхы наһаараа хони гаргаад, тэмсэн халуун мяха шаража, тогоондо гаргадаг байгаа. Эгээ түрүүн заншал табилаан эдеэн гэхэдэ, урданай буряадууд, мүнөөшье зарим буряадууд мартаагүй хэдэг, энэ хэрэн шарадаг байгаа. Хэрэн шараха гээшэмнай үбсүүнь арууһа мяхатайнь абаад, торготойнь тэрээнээ гал дээрэ хуухалаад, шараад, байгаан бултан айлшадта ехэ багагүй хубаадаг байгаа. Хоёрдохи хонин юуниинь гэхэдэ, энэ бултан байгаан багашуулда, сурбадта, үхибүүдтэ хабуу шаража үгэдэг байгаа. Тиигээд гурбадахи юумэниинь халуун эдеэ гаргахада, энэ эльгэ хэмжэн сооройгоод гал дээрэ шарадаг байгаа. Тиигээд мүнөөдэрэймнай «Дүрбэн бэрхэ» нааданаймнай ээлжээтэ шатын даабари, айлшаднай, энэ гэр бүлын угсаатамнай бултуулаа энэ арга шадалаараа, дүй дүршэлөөрөө хубаалдаха ёһотой, мүнөөдэр танда харуулха, энэ һугабша гэжэ, эдеэ хашан гэжэ бэлдэнэбди гэжэ. Зэ, эндэ байгаан энэ «Дүрбэн бэрхэдэ» оролсоһон Баргужан буряадуудай Лубсановтанай гэр бүлэ. Нүгөө таладамнай Сэлэнгын буряадуудай түлөөлэгшэнүүд Болхоевтон байна. Сайн байна уу? Сайн байна. Зэ, эхилнэ гү? Эхилнэ гү? Саг ябаха, ха? Зэ, ябаа. Зургаа. Энэ даабаримнай бүлэг бүлэгөөрөө 6 минутын забһар соо хэгдэхэ ёһотой. За, энэ эльгэ шарахада, хони гаргахада, тон түрүүн лэ эльгээ шаража, түрүүн шарууһа хэжэ эдинэ ха юм бидэ. Тиимэ гү? Энэмнай, тиимэ, эльгэмнай баһа туһатай бэедэ. Тэрэ мүнөө үбсүүн дээрэхи арһыень абаад, мүнөө юун, хэрэн гэжэ мүнөө хэршээд лэ хуу яагаад, шараад үгэдэг байгаа хүбүүд басагадта. Эльгэмнай хоёрдохи. А, шараад үгэдэг гэнэбди, ха? Үгэдэг байгаа гэжэ. Мүнөө шараад шарадагбди. Тиимэ гү? А, зандаабди. Хониёо гаргаһан зандаабди. Хонинойнгоо мяха эдиһэн зандаабди гээд лэ ябаха. Тиимэ, тиимэ. Аха. За, за, Сэлэнгынхин юундэ сог дээрэ гаргаба даа. А, ну, хорошо. Ехээр, ехээр. Үгы, ши энээниие үзүүр дээрэ гол, юун дээрэ, гол дээрэ яагарагты. Энэ шарахадаа, энэмнай эли гал дээрэ гаргаһанай хэрэггүй. Сог дээрэ лэ һайн болохо. Сог дээрэ. Сог дээрэ. А сэмжые хэзээдэнь хэхэбта? А, энээнээ жаахан борлуулаад. Нэгэ заа болгоогоод. За. Одоо энэтнай сэмжэтэйгээ болоходо удаан болохо. Тэгээд сэмжэтнай галдажа эхилхэ. Харлажа эхилхэ, шарлаха, харлаха. Тэгэхэдэнь буруу болохо. За, за, за. Ингээд анхан түрүүн эльгээ нэгэ заа болгоо. За, Баргажанайхин баһа. Баргажанайхиншье хуу хэбэ, эльгэе хамтайнь хэмжэ соогоор ябаад хэнэ. Тэхэ. За. Хүн болгон ондоо гараха. Жамсаран Юрьевич, хэжэ һураан байгаабта багадаа? Андрейн һурахаяа һананам. Андрей, энэ һугабша хэжэ хэн һургааб таниие? Һугабша хэжэ минии Гүмбэд баабаймни, эжымни һургаһан энээниие. Манай иигээд бага байхадаа, мүнөө хэлэһэн байна түрүүн, хэрэ шаража эдихэдэ манай иигээд ехэ дуратай байдаг байгаабди. Хэрэеэ булёолдожо ябажа, аха дүүнэрнүүд Нажаржаанда байхадаа, Баргажанда иигээд тогсоходоо. Тогсоходоо, да, хүүгэдтэнь нютагтаа иигээд байхадаа, иигээд гоёор иигээд хуу шараад, хуу булёолдожо эдидэг һэмди. Үгы, үгы. Эльгэмнай заахан дутуу шарагдаһан байдаг гү даа. Тиимэ, тиимэ даа. Дутуу. Шүүтэй байхадаа бүри гоё. Шүүтэй, шүүтэй байхадаа бүри гоё. Тиигээд энэмнай эгээ түрүүн хэлэнэ юм даа, тэрэ хэрэн. Хэрэн гээшэмнай энэ булта байранда, гэртэ байһан зондо хуу бултанда хүртээдэг. Тэрэ багахануудаар шахадань хуу бултанда хүртээхэ ёһотой. Шэшэдэн шэнээн хэрэн хүртэхэ ёһотой. Аха, тиижэ. Эльгэ гал дээрэ ехээр бү табяарагты, шатаха. Юун заажа байна даа. Шэмэдынь заажа байна. Шаруулаагүйгөөр, шараагүйгөөр, шүүд нэгэ дутуу жаригаад абаха ёһотойбди. Аха. Шүүниинь ехэ байха юм. Дутаг ядаг. Аха. Дутаг ядаг шаруулаа. Шаруулаа. Аха. Иижэ байтараа иигээд энэ гуужаад эхилхэ. Саганиинь. Тиихэлээрээ болоо гэжэ ойлгохобди. Энэ һугабшамнай нэгэмнай задаржа байна. За, хуу иигээл халуун байха гү? Иигээд халуун дээрэ. Ага, амтатай байха. Энэ харахада ёстой гоё боложо байна, энээхэн. Үнэрынь шэг амтатай үнэр таража байна. Хүрэнэ гү танда? Хорхойчнууд. Бултанда хүртөөхэбди. Ивалгын районой хүн зон хуу наашаа ерэхэ һанажа байгаа юм. Аха. Үнэрынь наашаа ерэхэ һанажа байгаа юм. Иигээд гоё болохо даа, нэш. Өөхэнь хайлаад үгы болохо. Болоо. Шинии хүрөө. Минии шо хүрөөгүй байна. За, Андрейн бэлэн болошоо. Аха. За, Сэлэнгымнай. За, энэмнай баһа оньһотой гоё боложо байна. Энэшни сэмэжэмнай задараагүй бэлэй гэжэ иигээд. Заахан бургаасаар иигээд юм модонуудые хээд. Аха, хадхаад. Тиигээд мүнөө жэл хонимнай туранхайшье гээд юм гү даа, сэмэжэмнай бага байхадань тиигээд иигээд аргынь оложо байна. Бултыень нэгэ бүгэдөөрнь яагаад. За, иигээд минии иигээд бусалжа эхилбэ. Эхилээрээ энэмнай иигээд болоо гэжэ тоолохобди. Галаа, галаа, шангахан болгош. Тэрэ нэгэ хэршэмэнь үргэгдөө. Үгы, үгы. За, түрүүшын. За, иигээд энэмнай иигэм гоё. Андрей, бэеэрээ үгыш. Дээрэнь сразу, тиигээ. Энээн дээрэнь сразу. Аха. Бишни салаад, энээ хэршэжэ байгаад гоё байгаа даа. Ногоотой, сагаатай, һайхан болгоод гоёодог гэнэ. Нэгэ тиимэ баряад байгаа. Тээ талада байгаа хүн полевой условиядэ хамаагүй шүү. За, хүндэлэе. За, шаршагаан жэшээлээ. Шаршагаан жэшээлхэдэ нэрэ юу хөө. Эндэ зайлуу хата галда. За, шүүгшэдтэ амтан үзүүлэе. За, болоо. За, болошоо гү? Болоод даа. Иигээд дутаг болоод байхадаа нэгэ шүүтэй амтатай болодог. Камера наашань харагты. За, амтан камера. За, энэ Сэлэнгын. За, гараа даа. За. Иигээд абаад. Хэршээ зосоохиинь харая. Танай. Энэ иигээд абахаш. Хэн? За, болоо. Манай одоо хүдөөдөө байхадаа, мүнөөшье хадаа хониёо барихадаа гээд эльгэ шанаад, эльгэ шанаагүйс гээд, юугээр, түүхэй зандань иигээд эдидэгбди. Яаха борлуулаад ирэхэ лэ, ха? За, тэрэ хажуудань тогооной байдаг. Аха. За. За, хоюулаа шагнаад байна. Сагнай хэды болошоо? Саг. Үгы, тэдэнэл мүнөө Сэлэнгынхиднай бэлэн болохо. За, Сэдэнжаб Михайлович, бэлэн боложо байна, хүлеэе даа. За, Сэлэнгынхид хүндэлжэ байна. Эльгэ. За, наашаа эргэлдээд, шүүгшэдтэ үгы. Сэдэнжаб Михайлович, хүндэл урагтаршагты. Чи жэнэр? Шараа. Тэнжэ энэ үлөөд байна. Тэнжэтэй хамтаа нэжэхэд. Нэн ябахат. Бэшэ юм гү? Янжа багша садаад байна. Но, нэн ябагты. Энэ бэлэн. Можно, можно. Ага, ага. Нэн хажуудань бариад ябагты. Чи яагаад? Чисто символически. Аха. Аха, гарагты. Юумнай, эльгэмнай тэсэ хүрэнхэй байгаа бэшэ юм. Аха Эрхүү. Эрхүү хэнтэй хэлсээ, тэрэнь ваша. За, ээлжээтэ урилдаанда ороһон гэр бүлэнүүднай энэ Үбэр Байгалай Тогшон нютагай хамнигад. Тиигээд Эрхүү гэр бүлэ. Оһын обусаа тосхоной. За, шүүгшэднай сагаа харабад, табибууд. За, нэгэ, хоёр, гурба, эхилэе. Манай өөхэмнай ханам. Үхэ асаран тиигээд ханам гэжэ. Тэ, үхэн бөөхэнь манда хүрээгүй. На, нэгэ үхые үгыт лэ даа, хубаалдажа. Үхые үгыт манда. Но. Чэ, чэ, чэ. Чэ, чэ, чэ. Чэ гэжэ. А, ехээр бү яарагты. Хамагай гоё амтатай болохо ёһотой. Дабуулха бү мартаарагты. За, дабан байха. За. Дабан ханам, чэ, дабуу асараа, эдэ ханам дабуунтнай. Дабалаа, дабалаа. Галнай үгыл. За, галаа энэ юугээр бэшэ ягты лэ даа. Хүдэлгэгты лэ даа. Энэхэн бургааһан байна. Аха. Тэрэ наад энэ гал һайн. Щас, щас, щас. Щас. Энэ хоёр гал дээрэ бү ябаа. Это тоже? Аха, зэ. Манда зугаалжа гээд, иихэдэ мүнөө Үбэр Байгалда байгаа хамнигад иимэ эдеэ хоол бэлдэдэг гү, буряадуудай заншалта ёһоор? Бэлдэдэг, сугууча гэжэ нэрэтэй хамнигадууд. Сугууча. Сугууча гэдэг. Зэ. Тэгээд энэ сугууча шаруушанай дээжэ гэдэг. Тэгээд энэ юундэ сугууча тарган хони. Хони гаргаад хэдэг. Эльгээр хэдэг. Тэгээд энэ водички надо. Эльгыень юугээр энэ. Водички надо. Сэм дотор үхэрэн. Иижэ орёожо. Сэмжээр. Сэмжээр, аха, сэмжээ гээд хэлэдэг. Сэмжээр. За, мүнөө шэд оршон үедэ ямар наһатай зон иимэ ёһо заншал мэдэхэб? Хэжэ шадахаб? Мэдэхэ. Наһатай зонууд. 40, 40-өөтэй хүн, 50-тай хүн. А залуу хүбүүдтэ һургахаар гү, ахуулжа? Залуу хүбүүдтэ һургадагбди, аха. Һургадаг, аха. Аха, харуулдагбди. Хайшан гээд энэ сугууча иигээд шарахадаа нэгэ бага шүүдэнгүйгөөр хэдэг. Аха. Яахадаа? Полезно. Хамаг амтатай юумэниинь үлэхэ, шүүһэн юумэниинь. Шүүһэн юумэниинь үлэхэ. Тэгээд энэ юунүүдтэ яадаг. Малокровие ехэ хүнүүдтэ туһатай байдаг. Бэе муутай зондо. Аха, бэе муутай зонуудта туһатай байдаг. Зарим зондо гемоглобин бага байдаг, тон гэжэ тиимэ. Тиимэ, тон зүб. Иигээд нэгэ. За, тиигээд хони адуулдаг, хони гэртээ баридаг айлнууд бии гү Тогшондомнай? Байдаг. Бии? Байгаабди. Хони ехэ баридаг мүнөө. Нажартаа бэришье налайгаабди, хониёо барижа, гаргажа. Адуу баридаг. Адуу. Адуу. Суугача гэжэ нэрэтэй болоно гү? Суугача. Суугача гэжэ нэрэтэй болоно. Нүгөөдэ шэрүүлдэ болохо тээшээ хашта. Болохо тээ боложо байна. Алтан нэрэ. Сэмжээн. Болобо даа уже. Зэ. За, болоо. Хамнигадай сугача гэжэ нэрэтэй эдеэн бэлэн болобо. Сугача гэжэ нэрэтэй. Сугача. Сугача гээд буряадаар хэлэбэ. Үгы, хамниган хэлэн дээрээ сугача байна. Но, энэ нэгэ угаа. Аха. Шүүдэнгүйгөөр хэдэг. Аха. Амтатай байдаг тэгээд. Халта яагаа. Шүүһэтэй байдаг гэнэ, тиимэ дан ехээр хататарнь, хэмжээ, одоо хайлтарнь шарадаггүйбди гэнэ. Шүүдэнгээ. Мяха шанаһан гэжэ хэлэдэг. Аа, түүхэ. Аха, зосоонь түүхэ байха гэнэ. За, энэ гээд. Энэ байна гээд. Мяха шанаабди. Хуушан онтохондо байдаг. Иигээд энэ юумэн. Мяха шанаһан. Юун мяха шанаһан гэжэ. Юугээр? Юумэ нэгэ зомгооһоор иигээд үгэдэг. Зомгаар хадхаад үгэдэг гэнэ. За, зомгаа бэдэрэл даа, байна гү? Сэбэрхэн иигээд. Аха, сэбэр иигээд хадхаад. За, хамнигадай сугача гэжэ, сугача гэжэ эдеэ, энэ зомгооһоор хадхаад абажа эдишэг гэнэ. Туршагты даа. Шүүе гарахаар хазаад эдихэдэ, шүүе гарахаар хатуу мяха хэнэ, а то залуушуул. Тэгээд үрэнь халта. Үрэнь муу болошохо юм. Гараараа бариад эдеэ. Иигээд лэ бариад. Хамаагүй юм даа. Аха. Муу болоно. За, иишэнь. За, сугача туршаад үзыт. Энэниинь һайн шүү даа. Аха. Хамтын бариад. Хадхуулнаш. Бүхы тэрэ һайн юумэниинь үлэдэг даа соогоо. Энэ үнэрдөө. Иимэ гоё үнэртэй байна, харыт даа. Совсем шараа хадань бүхы юумэниинь үгы болошохо. Тиихэ. Зэ, һайн даа. Называется гусинский шашлык, машлык. Энээндэ баһа мүнөөр хонохот, мүнөө Эрхүү буряадуудай шашлык гэдэг гэнэ. Обосынхи. Энэ төөдөөдөө обещал би. Вместе ахын басаган эхэнэр Дангина. О, за, залуухан. Только Playboy не отправляйте в журнал. Попробуйте. Так, вам. Семёновна, мы с ней воевали. Ама хүрэгты даа, эндэ. Амтатай гү? Тогоо бэеэр шанагдаһан үбшэн голой хара гүрөө бариһан, хандагай буга бариһан зомди. Ама хүрэгты. Энээндэ байха мүнөөр унтадаг. Һайхан зүүдэ хаража унтахат. Үреэр һайхан, тэшхэ байна. Шуһа һайтай байхат. Тон зүб. Тии, зүб. Хоёр ошоо шуһан ошохоор. Тиимэ ааб даа. Зэ, энээнээ үлөөгөөд, шэнэ юу. Дүрбэн бэрхын ээлжээтэ гэр бүлын урилдаан болохонь. Энэмнай һугабша хэхэ ахын гэр бүлэ, тиигээд хориин гэр бүлэ гарахань. Зэ, саг ябаба. Харабат? Ябая. А то хайшан гээд хэжэ үзэе юм гү, иимэ юумэ? Хэнэ. А? Үзэн? Эндэмнай залуу зон байна. Эндэмнай одоол хүдэн хони эдеэн зон ерээд байна, хориинхид. Тамнай хэзээ, занай хэдэг зон байгаабта иимэ? Оо, энээнээ. 69 жэл соо хэжэ байнаб. А, 79 соо. 69. 69 жэл соо хэжэ. Шарахам гү? Шара. Зэ, командир хэлээд шара гэжэ. Галаа удхалыт даа, хэн гал удхална, гүрэ. Зэ, хүрөө, ха? Хоёр юумэндэ. Зэ. Ши, Эрдэм, хэжэ үзөөнши иимэ һугабша гээшые? Үгы. Хэжэ үзөөгүйш? Түрүүшынхиеэ хэжэ байнаш? Түрүүшын. А. Зэ. Энэ Хонгоодор хүбүүмнай Аха аймагай, тэндэшни һаралаг, хайнаг мяхашье, хониной тиимэ элбэг бэшэ. Эдэшье ехэ бүхэли мяха эдижэ һураһан зон. Нүгөөндэ хубаалдаад. Зэ, ягты. Иигээд байхадань хамаагүй нюрган мантнай эбдэхэгүй? А, бараг. Бараг. Тадан юугээр минь һандали үгэхэ байгаа барай. Үгы, эдихэ тээшээ юу эбдэхэб даа. А, зэ. Хамаагүй? Бараг, бараг, ямаршье. Зэ. Бэшэ, дуушан болгохобши даа, эдэн ехэ агаарта яагаад байна? Үгы, үгы, сог дээрэ унахань лэ. Бараг юм байна. Эргүүлжэ байгаа. Тэрэ ахынгаа һугабша бүтүүлхөөрэгты? А, үгы, үгы. Түлшэхэгүй. Наашань бэшэ, иишэнь болохогүй. Зэ. Ехэ һонин наадан боложо байна. Гоёл даа. Но, иимэ урилдаан соо хэжэ үзөөгүй юм байгаа. Үгы, үгы, үгы. Буряадууд эндэ сугларжа. Иигэжэ ехэ һонин. Һонирхолтой. Но. Бэе бэеэ иигээд хэлыень ойлголсонууд? Ойлголсооб даа. Ойлголсонууд? Но. А энэ ехэ хэжэ байгаа юумэнтнай, урилдаан соо бүтээл юумэнтнай ехэ илгаатай байна гү, угсаатанай? Түрхэл даа, хуу адлирхуу шэг лэ даа. Адлирхуу байна гү? Но. Хуу адлирхуу. Нэгэ буряадууд хадаа хуу нэгэн адлирхуу, ажал хуу, ажабайдал хуу нэгэн. Ехэ тиимэрдүү. Но. Гайхахаар, үгы, юумэ үгы. А, зэ, болоо. Но, но, орой. Илгаа үгы. Хоёр нэгэ жааза. Болобо хаш даа. Эрдэм, нүгөөдэшни эргүүлжэ. А. Тэрэ танай болобо хаш. Хэнзэдээ яахагүй юм гэдэг, али түүхээл гэхэдээ болохо. Хэмжээ үгы. А, хэмжээ үгы гэбши. Үгы. Зэ, Эрдэм, снимагты. А, зэ. Шууд дулаатай байна. Зэ. Болоогүй минии, арай шүүтэй байна. Нүгөөдэшни бэшэ, дуушан яагаад. Энэ галны толо. За, танай болобо. Энээнээ хэршээд үгэхэт. Нэхүр хатаха, ха? Тиимэ ааб даа, хатахуурнуудые специально. Тэндэнь үзүүртэй. Бэлэн, аха. Хоюулаа үзүүртэй байна. Дабуулаад, аха? Дабһатай. Аа, зэ. Мүнөөдөө зэ. Оо, амтатай байна. Зэ, тэрэ хатахууртай. А? Хатахууртай байхань гараараа иигээд хабардаад орохо гэнэ шүү дээ. Хуу хатахуураар культурнаар ябаха гэжэ. Хэр байна ши? Хэмжэтэй байгаа һаа, энэтнай бүри амтатай байгаа. Үлүү, но, тэрэ, юун, шүүсэнь үгы байна. Аа, ехээр хатаад байна гү? Хатаад. Энэтнай хатаагүй. Самое что ни на есть. Хэмжэгүйеэр эльгэ шарахада хэр байна? Амтатай байна. Уже. Садхалан байһаашье. Амтатай байгаа һаа, отлично байна. Зэ. Зэ, үндөөгүй ярууны. Үзөө, үзөө. Амтатай болоо гэнэ. Болоо, болоо. За. За. Ахымнай хонгоодорнууд түрүүшээ иимэ юумэ хэжэ туршажа байна. Үзөөгүй, ха? Хүшэр байгаа? Хүшэр хүндэ байна гү иимэ хэхэдэ? Үгы. Үгы. За, энээнээ хэршээд, тэрэ айлаанай хэршэнүүдээ табагынь нэрыень бариулыт гэжэ. Тэрээн соохид хэршээд, шүүгшэдтэ табиха, табагынь нэрэ. Табагынь абыш. За. Аха. За, хүндэтэ шүүгшэд, энэ залуу хүбүүн Ахын түрүүшые мүнөө энэ Дүрбэн Бэрхэдэ ерэжэ, энэмнай 11-дэхи ангиин хүбүүн. Түрүүшээ иимэ һугабша гээшэ бэлдэбэ, амтань үзыт даа, хүндэлжэ. Үзөөгүйд, хүндэ хүндэлжэ. Амтатай. Бэрхэш, иигээд нэгэ туршаад, дахин хэдэг болохош. Ахаяа ошоод хүн зониие һонирхуулаарай лэ даа, иигээд хэдэг юм гэжэ. Энэ һарлаг һайна юм даа, иигээд эльгэ хэхэ юм аа? Хэхээр гү иш? Түүхээр эдидэг. А, иш шарадаг гү? Ши шаража туршаарай ши. Зэ. Зэ. Эбээрэш, амтатай болохо. Зэ. Һайн даа. Энэ саана нүгөө зондоо яагаа гэнэ. Ахынхи туршаад үзэхэмнай, 20-нхидоо туршуулая. Аха. Зэ, танай туршагты, саашань дамжуулаад, аха. Аха, иигээд саашань. Зэ, мүнөө иигээд лэ һугабша урилдаамнай дүүрэбэ, шүүгшэдэй хүлеэгыт даа, дүнгүүдые гаргахань. Һайн даа, бүлэгүүднай.